Gramy o finał, gramy o 1000 zł i nagrody rzeczowe. Życiowe, tak? I pierwsza piłka na Fenixa. Komisarz, komu kibicujesz? Ja komu kibicuję, jestem bezstronny. Ja nie wiem, myśmy sobie wybierzmy pewne zespoły. Nie. To ja biorę Dachy. Ja jestem za Dachami. Bez rąk! I Szymon Tylkowski za 3. Dlatego im kibicuję. Słowik. Oj, dobry pas, to trzeba kończyć na raptę celnie. Marcin Kowalski. It's a lot, fuck that, never mind what I got. Nigga, don't watch that, cause I came up, that's all me. Stay true, that's all me. No help, that's all me. All me for real. Came up, that's all me. Stay true, that's all me. No help, that's all me. All me for real. My mind, you should think the same. Shades on. Marcin Kowalski za 3. Fenixa. 6 do 2. You want all the fame. I hear this shit all the time. Since you love me, I said, baby girl, fall in line. Okay, made $1 million off a dinner for watch me switch it up. You need that work, I got that work. Got bitches in my condo. Just bought a shirt that cost a Mercedes Benz car. From the metal go off, and my dick so hard it make the metal detector go off. This that sauce, this that dressing. Cheap for cheap, nigga, God bless you. If having a bad bitch was a crime, I'd be arrested. Got everything, I got everything. I cannot complain, I don't even know how much I really made. I forgot, it's a lot. Fuck that, never mind what I got. Nigga, don't watch that, cause I came up, that's all me. Stay true, that's all me. No help, that's all me. All me for real. Came up, that's all me. Stay true, that's all me. No help, that's all me. All me. I touched down in 86. Knew I was a man by 86. I ain't a fucking girl that used to babysit, but that was years later on some crazy shit. I heard your new shit. Nigga hated it. David Wayne told me don't play that shit. I get paid a lot. I get paid a million. I play this shit. It's like a greatest hits. Got that. I cannot complain, I don't even know how much I really made. I forgot, it's a lot. 3 punkty, zmniejsza się przewaga do 5 punktów. Came up, that's all me. Stay true, that's all me. No help, that's all me. All me for real. Came up, that's all me. Stay true, that's all Zelu me. postanowił solo. Shut the fuck up. I got way too much on my mental. Chciał walnąć bloka, ale nie wyszło. Finna do what I didn't do and still waking up like the rest do. Not complicated, it's simple. I got sexy ladies, a whole biz full. And to them hoes I married Jeszcze jedna trójka, tym razem niecelnie Marcin so, but I Kowalski. still take my time. Man, I guess I'm just old fashioned, wearing retro. That's old fashioned. Niggas see what I'm saying, no closed caption. I paint pics. See this shit, good sex, need to hit. On the floor, year round like season 6. I play the fifth, trade the fifth, load the knife. In the half, smoke a half, need a zip. My new girl is on clean shit. Probably making more money than me and shit. I swear to God, I Monaszko za 3 punkty i wrócą 2 punkty prowagi Dachów. I got 99 problems, getting rich ain't one. Like I got trust issues. I'm sorry for the people I pushed out. I'm the type to have a bulletproof condom and still gotta pull out. That's just me and I ain't Seria perfect. I Słowika ain't trwa. the same, but I am worth it.
Ale on na pewno się trzyma. Dylu, do Szymona. Nie rzucam, wchodzi pod kosz i trafia. Ale nie trafia, ale było blisko. Airball. O. Paweł, nie kłóć się. Graj. Graj, bo brat już musi pić, bo nie może patrzeć na to. Czyli już zasłoni celnie. Wjechał, rzucił, trafił. Przyszłajmy? Nie celi. Będzie konsultacja sędziowska, ale chyba normalny faul zostawiamy. Jak jest normalny? Normalny. Dopiero po 7, nie? Był kolaps, są rzuty. Szymon, on ci ubił komara po prostu. Sekund! Igor. Rzut za 2. 1 za 2. Filip, jak trafisz, będzie remis. I trafił. 20! Teraz 12 sekund. Zmiana. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, koniec.
6 minut, kupa tam. Słowik na 3. Aj, nie ma. Filip do Filipa. Dobry deal, dobry deal. O, to bardzo dobry deal. Nie, Paweł. Aj, nie ma. Aj, ładne podanie. No, pas, Filip jest. Wszystko. Szymon. Przypomnijmy, 22 trójki w jednym meczu. Właśnie, Żółwik odpowiedział, a ma numer 22, czyli musi prawie dostać. Wszystko się zgadza, numerologia jest okej. Wojtek na przycisku, pójdzie na lewo. Muszę poszedł na prawo. I to rzuty. Jest ulubienie. Chociaż kibicuję przeciwko. A ej, to się kierowy padł. Sebastian, co tam mówi? Co wy chcecie, czas? Na co? Czas weteranów dopiero będzie. Słowik na 3, droga. Droga. Wojtek do Filipa. Stryju za 3 niestety. Słowik po raz kolejny? Aj nie zapalił się. Za dużo w kwadracie. Kozowanko, strzelanko, nie tego. Myślałem, że aj za mocno, tak właśnie myślałem, że za mocno. Słowik to błyska ciutkie mniejsze, jak nie zauważył. Strzela i nie strzela. Jeden, dwa, dwa. 2,50. Pół minuty. Stryju, wycenie. Paweł za 3. Niestety. Ładne uciekli. O, było szybko chyba. Tak. W ataku. Sędzia pokazuje, że w ataku. Gramy w ataku. Nie dyskutujemy, gramy. 5. Jest dobry, wziął dalej. 2 minuty! Za 2. Jest pełne. Górka. Marcin Kowaczy. Słowik. Wetchnął, szybko nie trafił. Mamy faul w obronie chyba, czy nie?
techniczne dla asystenta, który wykroczył za daleko ze strefy ławki. Patryk techniczny 1 za 1, nie? Sebastian, chodź. Chodź, Sebastian. Chodź, chodź, Sebastian. Chodź. Chodź, Sebastian. Chodź, chodź. Chodź, chodź. Dawaj, dawaj, dawaj! Minuta 20. Yeah. 901, Chevy Drive, look alive, niggas came up on the side, now they on the other side. Oh well, fuck 'em, dawg, we gon' see how hard they ride. I get racks to go outside, and I spit it for the guy. We up on the other side, niggas acting like we tied. I've been gone since like July. Minuta. Dwa punkty. Dawaj, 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 naciśnij! Whoa, hold on. Trzeba punktowi Fenix. Like I talk it, walk it, 41 sekund. walk it like I talk it, walk it like I talk it, walk it like I talk it, Strata Wojtek. walk it like I talk it, walk it like I 3-3. walk it like I talk it, walk it like I talk O, it, drużyny. like I talk it, walk it like I talk it, Czwarte drużyny. Paweł za 3 niecenie. W obronie, w obronie, w obronie, w obronie. Mamy zbiórkę w obronie. like I talk it. Nie gadamy, tylko gramy. Zbiórka w obronie. Big talks of the town, big boy game move, game move. I like to walk around with my chain. 21 sekund. 20. Whipping up dope signs, whip it up. Szymon za 3. Niecenie. Stryj w ataku. Punkty. Edward. Chyba po meczu. Tak troszeczkę. Całym szacunkiem do mojego ulubionego zespołu. Pięcioma jak Filip trafi, a trafi. Przez 6 Ciawa i struje, chłopaki. Lubisz trafić? O, nie trafiłeś. Zbióreczka w obronie i chyba kończymy, tak jest. Gratulacje dla wygranych, gratulacje dla przegranych. Przegranych zapraszamy.